Nama ndigqithe. Sisimarhatele. Nekhaya lonke loleta. Kulamazwi ebethethwa ngabantu abebesuka apha. Athi uxolweni bethu. Ngale nto enehleleyo. Yokuba uthi xa uqala unyaka kwidari yenu nibhale ukuba nemkelwa ngutata wekhaya. Uxolweni ngaloo nto. Ibhlungu yona. Ayonto elula. Kuba xa ebegoduka uleta benisithi uyawuphinda abuye ephilile. Ningazi uba kuzawubuya impahla. Xolweni ke ngaloo nto. Ndicela uba ndingayilibazisi le nkonzo utata uChase. Ndivale. Ndivela ubekela ixhekwazi phaa endlula usapho. Ndiyeva uba noko bendivela kuDisemba baba. Ndivile baba. Kanti funa undipheka. Ayazi wena lo language. Ndivile baba. Kanti funa undipheka sikhona. Ba unqundisa vele ekhaya. Ndiyajoyina kodwa mlivisi. Uthi utata uZizi uthembekile uThixo. Kodwa ndoyikuka abasa rhadebe nami. Kulevisi. Kuba isi statement esivela kulento ithi anibanjwanga siliko esingasesabantu. Cela ke uba ndithethe nje zonto zimbalwa ndihlale phansi kaJesu. Anibanjwanga siliko singasesabantu. There is a comparison eyenzekayo apha. Uba nina current church yaseKorinte. Nina cawe yaseKorinte. Anibanjwanga silingo singasesabantu. Into ethetha ukuthi marhatele nabantwana nekhaya lonke. Kukho abantu before thina abaxhamla ukuthobeleza ezilingweni. Malibonge igama lenkosi. Kukho abantu abaxhamla uba okanye abegqithayo kwizilingo. Yayingabantu yile nto kuthiwa anibanjwa ngasisilingo esingesesabantu. Into ethetha ukuthi le nto enehleleyo okanye ezi zinto enigaxeleke kuzo zizinto ezi abantu ababekho. Khumbula uba isihloko sithi ibali elivela kuhambo lwamaSirayeli. Into ethetha ukuthi kukho abantu ababekho ngaphambili. Abathi xa behamba uhambo lwabo noThixo bagaxeleka behamba kakuhle ebomini. Becinga uba akukho nto inoba si-stumbling block endleleni yabo. Becinga uba zonke izinto zilungile. And remember, aba bantu kwenziwa ngabo lo mzekeliso kule cawe entsha. Mhlawumbi ndithi i-new generation exhamla icawe yoyisemkhulu. Uthi lo mbhali le nto enehlela ezi zilingo oyihlomkhulu bazixhamla nomakhulu benu. Ngabantu aba yayingabantu bethemba ababethenjisiwe nguThixo ngabantwana bedinga. Kodwa phambi koba bafike kwindawo ababethenjiswe yona kukho indawo nezinto ezabakadishayo ebudeni bendlela. And therefore into phakathi kwazo ezo zinto yayisizilingo. Isilingo marhadebe into ethi uphila kakuhle ubomi bekhaya bubuhle uqondisiwe ubomi bekhaya. Zonke izinto zekhaya nivumelene noleta ku right nisazi ba i-time frame
2025 xa liphuma ku-2024 izawuhamba njani na? Kodwa isilingo yinto efana nempukane othi xa uyawusenga ubisi luluhle fama mpofu, kodwa impukane isuka ithi gqumpu. Isilingo yinto enjalo, yile othe usakhamla unyaka omtsha ubukele sihlobo sami esithandwa nguThixo, kodwa kwenzeka isimanga sentoba uthi ubukele ubomi bekhaya nendoda enjengomkhulu wam, ngoba niyabona lo mzoba umswendoda nomntu obeliqhathi. Isilingo yinto ethi uzibethe esifubeni usithi umyeni wam akho nto angandenzeli yona. Umyeni wam uyasikhusela, uyasiprotekta. Isilingo yinto ethi le nto osibetha ngayo isifuba siyithathe sibaphule. Isilingo yiloo nto enjalo, sihlobo sami esithandwa nguThixo. Isilingo sikhomo yinto, isilingo ethi unabantwana ubathanda. Isilingo sibasasaze esitratweni. Isilingo yiloo nto isilingo, sihlobo sami esithandwa nguThixo. Emva kwemini nje yiloo nto isilingo. Yintoni ebangela uba kuthiwe anibanjwanga silingo singasesabantu? Sihlobo sami esithandwa nguThixo, yile nto yoba obawo bake bamlinga uThixo. Yile nathi umbebhere xa esikrobisa wade wafunga uthi ndinengqumbo ndatokoba ndilingayo oyihlo unakanye oba bokhe bangene ekuphumleni kwam. Sihlobo sami esithandwa nguThixo, and therefore phakathi kwesilingo sifundiswe into yoba ngoku bethathiwe oleta noMarhathebe, kodwa thina nantsi into yesibini sinoThixo othembekileyo. Sihlobo sami uqala ngoba ndingene kule nto yesibini. Why kusithiwa mabamthembe uThixo? Bamthemba njani? Okwesibini mhlambi bayabuza abantwana baseKorinte, alright impostile, alright siyakuva obabawo behlelwa sezo zinto. Yintoni ke eyenza uba bamthemba uThixo xa bathobeleza kati kwizilingo ezinje? Tyhini Thixo, uThixo simkhonzayo, nantsi into eyabancedayo kukuthembeka kukaThixo apho angamelanga uthembeka khona. Okanye xa sithi simjonga sibone uba abengamele kumthemba kule ndawo. Sihlobo sami esithandwa nguThixo, into yokuqala mzalwana uMampofu ebangela baMarhathebe bamthembe uThixo yile yoba bathi xa befika kumhlaba semara behamba iintsuku ezintathu amanzi engaseleki. Babawo bam naniboma amanzi erharha lafa ithemba uMoses bamgxotha bekungekho mangcwabana eyiphutha oba sizofela kule ndawo. Sihlobo sami wathi uMoses ukhona uThixo othembekileyo, naba sekukancina loba bandiqulube ngamatshe waphosa igqabi ngoba sinalo Thixo othembekileyo. Nantsi into eyabangela uba bamthembe ukwamathuba Marhathebe anjengala ogqitha mara. Tyhini Thixo, njengoNawomi intombi yakudala owathi xa edlule mara ehamba engenamyeni wathi uNawomi sanukuthi ndinguNawomi ithani ndingumara. Obawo babethwelwe zezo zinto. Zihlobo zam babethwelwe lithemba athi umprofeti
njalo bawusisi ningandilinganisa nabanina ndilingane naye ndikuyehova okhupha imikhosi ngamaqela sihlobo sam odalayo ungasusi into mntu ningandifanisa nabani wathi uyabona namadodana angatyhafa abafana bakhubeke bawe kebona abathembela kuyehova bayahlazeka emandleni bamile impilo bangathinwa ningatyhafi ngoba bathembela kuyehova bayahlazeka emandleni bendifuna ba ndithethe loo nto into yesibini ke leyo ngoba bagcinwa kukugqitha emara bagcinwa kukubathi umprofethi bophukile bakwilizwe elingelo lakokwabo wathi kodwa bathembele kuye nansi into yesithathu nansi into yesithathu uyawuthi kwesi silingo avele isithuba uyawuthi kwesi silingo soba umyeni wakho engekho ayilike indlela ubrother Mampofu athetha ngayo ayilike xa isithi awuzoba yontlekisa bakho xa unohla uzawuhlala nabo bakwelikhame abantu ngoba xa ungena kule ndlela ungena kukho abantu ozawuthi xa uhleli nabo phantsi ubunophuma uthi kwabamama bahlela apha khalizondibalisela oba kwakunjani na unyanisile brother Mampofu bazaqaba kwalathisa barhatebe bathi uyisa abantwana bami wandishiya nabo omnye nenyanga ezintathu kodwa ngoku nangu ehlele epalamente ngoba uthixo uveza ithuba uthixo uthaba kwasisilingo senzekayo kukho into efuneka ukuyifunda intoba uthixo unendlela ethile enza ngayo izinto uthi uzuyibone oba loo nto uthixo wethu uthixo wamathuba oba xa sithe santyumpantyumpeka ezilingweni uthixo wamathuba mhlawumbi mandilikhumbuze ngo-2025 mandiphinde ndenze slow motion salasisi owayehlele emthini ngexesha lempuphuma eMozambique sihlobo sayo esithandwa nguThixo uthixo wamathuba owathi lasisi ehlele emthini ilixesha lakhe lodiliva ilizwi likaThixo ngoba uThixo wethu nguThixo wamathuba lasisi wakhwela emthini ndinento ethi wathemba uThixo ilizwe ligqunywe ngamanzi eMozambique wadiliva usana wagqiba mayindiyo barhatebe kukho abafike-Labour Ward banqombe kwagqiba kodwa baphuma abantwana bethe cwaka bengathethi uThixo wethu xa simthemba uThixo wamathuba yathi xa ifika ihelikopter yafika ekugqibile nangoku la mntana ukhula kakuhle umane vezwa kuthiwe ngulawa owakhethwa nguThixo esihlahleni ngoba uThixo wethu nguThixo wamathuba uThixo veza ithuba lophuma uThixo uzakuthwala nabantwana uThixo kaletha uzakuthwala nabantwana sihlobo sam esithandwa nguThixo kula ethi helicopter njengeyaseMozambique yaxa isehla iseyamazulu sihlobo sam yavumpostile esithi esikhomo emva kwaba nakwekwa ijike emnqamlezweni namfesithi ithemba esinalo ngoba-ankile yomphefumlo linqabile liqinile lingena amangaphaya kwesikhuselo ulompostile ngoba sabamba ithemba elabekwa phambi kwethu
ukuthi ngoba ithemba elibonwayo asithemba ithemba lisala ukucikitheka kusala unqukupha ngoba thembeni uthando lukaThixo luthululelwe ezinhliziyweni zethu lela themba athi amadoda endleleni ebheke emabuzi esithembile egameni loYesu egameni loNyana egameni loMoya weNgcwele uThixo anifukame uThixo abe nani nisalungiselela nesule inyembezi ijonge ngaphaya kolethe ethe cwaka kodwa nazi bangapha kolethe kukuThixo wemimangaliso kukuThixo wamathuba ngoku nangonaphakade amen.